Maria Alkatiri kritika Rogério Lobato tanba sobu ponte tuan hodi monta fali iha Oekusi. Antigu Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Mari Alkatiri, kritika atuál Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, tanba sobu ponte tuan tolu husi Obratu, Laleia no Kairabela hodi konstrui fali iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. La hatene de'it kusta saida. Atu desmantela de'it osan hira. Atu monta fali de'it osan hira. De restu, ha'u bá iha ne'ebá para halo Oekusi foun, balu atu bá iha ne'ebá para lori sukata. Ne'e saida mak ne'e, ne'e mak solusaun. Ha'u halo ba ponte ida iha Oekusi ke iha rejiaun ne'e, sub-rejiaun tomak la iha. Osan, 17 milhões e meio. Comoro, 200 e tal milhões. Wainhira husu kona-ba deklarasaun Rogério Lobato nian ne'ebé hateten, Mari Alkatiri no Arsénio Paixão Bano komete irregularidade 10 resin durante sira-nia mandatu lidera RAEOA, Mari Alkatiri afirma lakohi fó resposta ba ema ne'ebé la iha razaun fundamentu. Iha kraik, ha'u ko'alia ho ema sira. Ema iha kraik kakutak mamuk ha'u la ko'alia sira. Lembra katak ponte tolu ne'ebé mak atu harii fali iha RAEOA, ida iha Mota Noel, Besi Naktuka, Maunaben no Passabe. Lamberto da Silva, GMN.